السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله القائل: فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصفيه من خلقه وحبيبه، اصطفاه واجتباه واختاره وأرسله رحمة للعالمين وهداية للمتقين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. عباد الله، اتقوا الله تعالى حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أنكم غدا بين يديه موقوفون، وعن أقوالكم وأفعالكم وسائر تصرفاتكم ستسألون وستحاسبون. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. عباد الله، اتقوا الله تعالى وامتثلوا أوامره، واعلموا أن الأمن أساس الاستقرار وركيزة العمران وشرط العبادة والحياة الكريمة، ولا يعرف قدر الأمن إلا من فقده. إن بلادنا تمر عليها أوقات حساسة، ومن ذلك فترة الانتخابات، وهي مرحلة تحتاج إلى وعي وحكمة وضبط النفس، لأن الفتن فيها قريبة والشائعات سريعة، والنفوس قد تندفع بالعاطفة دون بصيرة. وقد جاء الإسلام بحفظ الضروريات الخمس، ومن أعظمها النفس، وحذر من كل ما يؤدي إلى الفوضى والاعتداء. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: كل المسلم على المسلم حرام، دمه وماله وعرضه. رواه مسلم. En yetti Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa, tedduɗo, mawnuɗo, bajjo, seniiɗo, handuɗo e reweede, handuɗo e yetteede, handuɗo e laɓɓinaneede dewe. Moƴƴiiɗo men waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en ka mofte Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moƴƴori e meɗen neemaaji limugol anndataa ittiri majji. En yettii mo, ko kanko wi'i ka deftere makko, o fewtini Qurayshiyankooɓe ɓen, yimɓe hoɗuɓe Makka, o wi'i ɓe, "Koy yo ɓe rew jeyɗo nduu suudu oo." Sabu honɗun? O ɲamminii ɓe hari hiɓe weelaa, o holnii ɓe hari hiɓe huli. En yettii o, hiɗen seedoo ko kanko tun woni reweteeɗo e hoore goonga. Alaa reweteeɗo goɗɗo goo tawa nafay rewɗo on, lorray mo rewaali si wonaa kanko Alla gooto. Hiɗen seedanoo mo ɗun. Hiɗen seedanoo Nelaaɗo meɗen Muhammad ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib ko Nulaaɗo Alla, ko suɓaaɗo suutaa e nder ɓiɓɓe Aadama ɓen, mo Alla ɓuri yiɗude, mo Alla ɓuri hoolaade, mo Alla ɓuri teddinde. Yen seedo wonde Alla nulu mo, o neliri mo goonga, o neliri mo diina, ka fow makka ko nunɗal woni e nder makka. Ka fow si gollitiraama ko ɓuttu woni ton. Ka fow si gollitiraama ko daɗal, ko malal, ko kisal, ka aduna ga e ka laakhara fow. Ko goonga tun woni ton, ko yurmeende tun woni ton, ko neene gootoyaagal tun woni e nder diina kan. Heddi taw si askintinniiɓe e diina kan ɓe waɗay ɗun maa ɓe wattaa ɗun. Kono pellet, diina kan, diina Lislaam, ko diina nunɗal, diina neweende, diina ɓuttu, diina teddungal, diina yurmondiral. Yen seedi wonde Nelaaɗo yottinno ngal nelal, o laaɓani mofte ɗen reedu, o ɓangini, o rerɗini, o rentini, haa hujja on timmi fes. Yo Alla juulu e makko, juula e sahaabaaɓe makko ɓen fow, juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Alla jokkin en ka diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Khutba on, ko ɓe addi mo ɗoo, wayda ko fillitaaɗo e khutba wannoo ɗoo, ko neeɓaali foti. Ay, junngo iwataa ka feɗɗi, maa junngo iwataa ka ɓuuti. Ko al amnu asna al intikhabati wa ba'daha. Ko ɓuttu e sécurité e hoolaare fewndo e nder électionji ɗin e ɓaawo kadi ɗi feƴƴi. Koko fewndi, koko maapini leydi ka wonɗaa, si tawii sifa wano ɗun ɗoo no ƴiwni, haray, si ɓe wii si yiite no surtude, ko yaa ɗaɓɓu ndiyan ara takko ɗon. Si fuɗɗike huɓɓude, ñippaa. Wonaa yaa addu huɗo kadi, ɓannaa takko ɗon. Ko ɗun waɗi hiɓe filliti oo ɗoo khutba ɗoo, fii ɓuttu on, fii sécurité on, fii jam on, nde wonnoo ɓuttu e jam. Kala ɓiɗɗo Aadama no hatonjini e muuɗum. O woni julɗo, o woni mo julɗaa, o woni feewuɗo, o woni mo feewaa. Hay memminooɓe tanaaji ɓen, ko yiɗani hoore mum kañum ko ɓuttu. Ɓe wi'i ɗoo haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko yo hulu Allaahu subhaanahu wa ta'ala. Ko ɗum ɗon taw woni aranun ɗum. Si tawii neɗɗo hulii Alla, o anndii haqqe Alla on wonɗo e hoore makko on, o jonnitirii mo. O anndii haqqe Nelaaɗo on wonɗo e hoore makko on, o tottii mo. O anndii haqqe neene e baaba. O anndii haqqe enɗan e musidal e bolondaa, e haqqe toolodal, e haqqe ɓeynguure, e haqqe julɓe ɓen fow, e haqqe wonaaɓe e gollideede, mo bee o jonnitii haqqe mum on, o jonnitii ɗum haqqe mum on, haray oo ɗoo o malaama. Oo ɗoo mettaa huwondirde. Oo ɗoo golluɗo e makko woo inna alhamdulillah. Ko yo hulu Allah subhanahu wa ta'ala, nanngen jogitoɗen ko o yamiri en kon, jogitoren no jakkirde. Ko woni jogitagol ko Allah yamiri ɗum ko huutorgol. Ko Allah wi'i en waɗu kon e Nelaaɗo e waɗe. Ko ɓe haɗi en kon accen. Ko ɗum tagiraɗen koy. Si en waɗii ɗum kadi haray en malaama. Haray en heɓataa tanaa ka aduna ka, ka laahara. Tanaaji aduna ɗin haray ko jarrabuyee. Fii yo darajaaji ɓeydo, fii yo bakkaatuuji motto. Laahara haray ko ɓuttu, ko jam, Allah arsuku en ɗum. Ɓe wi'i, haray ko en anndu ko wi'etee ɓuttu ko e hoolaare. Ko ɗoo deeƴere nden ko e hoore ɗum ɗoo mahi. Ko ɗum ɗoo woni fondation, woni ngooroondi, woni soubassement fii deeƴere. Si deƴƴii, anndu no ɓutti. Si ɓuttii tun, pinti panta, si ɓuttaa tun, pinti panta waɗay. O ɓuttu, ko ɗum ɗoo woni tugalal piliyewal ɓurngal tiiɗude ngal, fii no ngurndan ɗan, ɗan wona ngurndan newiiɗan, ngurndan yelaaɗan yettaa. Fayda hay dewe ɗen kadi, si ɓuttu alaa, dewe ɗen waawataa ko waɗaade no haaniri non. Ngurndan wonduɗan e teddungal, wonduɗan e dakamme, heɓataako si tawii ɓuttu alaa. Si tawii tun ko gere, ko piiro, ko warindiro, ko jattindiro, ɗon haray mo bee no etaade haa nokkuure ka o tanƴini, si o yahii wonkii makko kin e jawdi makko ndin e teddungal makko kan e diina makko kan daɗay, ko ɗon o woni e yaarude. Ɗum ɗoo, ko nii Alla tagiri neɗɗo on. Ko ɗum waɗi ɓe innay, ko kullun ndiyan yi'aa, wonaa kullun yi'itee. Ɓe wi'i non, ko anndata valeur ɓuttu, ko mo ɓuttu fuuti nde wootere. Mo woni leydi ka gere waɗi, gere on tawi mo ɗon, o sortii ɗon, o taway o ɓuttu heɓugol jam, heɓugol ka woni ɗon tawa no hooli e wonkii mun kin, ɓanndu mun ndun yanataake e muɗum tooñe, jawdi mun ndin men, teddungal mun ngal men, ko ɗon on ɗon anndi ɗum. Ko mo ɓuttu fuuti anndata embere nafoore ɓuttu. Ɓe wi'i ɗon leydi men ndin fewndo ɗoo. Hindi fewnditi e wagutuuji, wagutu on ko très, très sensible. Wagutu on ko hassas. Yani, ko wagutu mo tawata fayda fow no wa'i wasi no diwnude. No aani, no maapi, ko honno ɗum ɗoo feƴƴirta? Nde ƴiiwoonde ƴiwnunde ɗoo, ko honno, ko honɗum saajata? O wi'i, ɗum le ko fat ɓay leydi ndin ko fewnditani ko élection. Élection, fayda e leyɗe buy, hatonjini fewndo élection on e faamugol moƴƴi wonde élection on ko ko rewata feƴƴa, ko hendu. Ɓaawo élection no ton. No hatonjini e gollitirgol haqqille, gollitirgol ñeeñal, ndaarugol piiji ɗin. Si mi waɗii ɗun ɗoo, ko honɗun kadi wonoyta ɓaawo ɗun? Ɗun wi'etee an-nazaru ilal ma'alat wa ilan nata'ij. Ndaarugol résultat ji ɗin. Si ko ɗun ɗoo mi waɗi, ko honɗun ɗun jibinoyta? Honɗun wontoyta kadi ɓaawo? No hatonjini e jogitagol wonkii mun kin hara tewtaaki faale. O wi'i sabu fewndo élection haray fitinaaji ɗin no ɓatti. Hiɗi ñoññini, hiɗi cenɗe ɗen fow. Fayda no ɓiññi. Ko lutti woo ko waajitagol. O wi'i, nani nanti on kadi wi'aama, wi'itaama, no yaawi. He, awa ko ɗun ɗoo eɓɓa, awa ko ɗun ɗoo waɗi. He, a nanaali, a ɗumannaaki. O wi'i fewndo élection, haray woo on no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Wonkiiji ɗin kadi no waawi immorde faale, atifa. Min ko ɗun ɗoo welatammi. Min ko ɗun ɗoo mi faala. Bee ɗun ɗoo waɗa. Si ɗun ɗoo waɗaali, tana. Hara wattanaali, nano ndaaraali, ko ko faalɗaa yo waɗu ɗon, si ɗun waɗii, ko honɗun kadi waɗoyta? Ko heewi ko, ko memminta gere, tentinii ka élection ji, ko si tawii an mo faalaɗaa on, mo yiɗuɗaa on, a haɓɓitike ko ɓee yimɓe ɓen fow kadi yiɗa on. No Alla tagiri wonkiiji ɗin non, taway wonde ko kii ɗoo wonkii faalaa, ko naa ɗun kii ɗaa faalaa. No gasa ko nafata kii wonkii ɗoo, ko naa ɗun nafata kii wonkii ɗaa. Si a wi'i non an ko faalaɗaa ko, ko yo yimɓe ɓen fow yo ɓe faale ɗun. Jango tanaa woo, an memmini gere. Ko waɗi a faalaama lunndaade raayje ɗe Alla wallini ɗen, wonde faaleeji yimɓe ɓen no serti. Mo bee no jogii haqqe yiɗugol, yiɗa oo ɗoo leaderjo, yiɗa oo ɗoo karamokoojo, yiɗa oo ɗoo mawɗo, yiɗa oo ɗoo lanɗo, yiɗa oo ɗoo marɗo, aña oo ɗaa. Mo bee no jogii liberté. Wota mi innu mo, ko mo mi yiɗi on, an kadi yiɗataa. Wota wi an kadi ko mo yiɗuɗaa on, mi yiɗataa. Si mo bee jokkii mo yiɗi on, tertike kadi ɓee ɗaa jokkii ɓe yiɗi ɓe. Tanaa wattaa. Tanaa waɗii woo, si goɗɗo haɓɓitike doolay goɗɗo, inna bee yiɗaa ɗun ɗoo. Ko bee daranoɗaa ɗun ɗoo. Ko bee kellanaa ɗun ɗoo. Ko bee amanaa ɗun ɗoo. Ɗon, ko non yahata haa wonde potto potto yaha haa ka jimba, tawa feƴƴataa ko hannde kadi. Ɗon non ko rentagol ɗun wonaa faale tun jokketee. On tigi ndaara moƴƴi basiira, wiyetee basiira ko yurnagol moƴƴi, ene ko ko mi jokki ɗoo. Taw si nafoore no woodani mi ɗun ka diina an e ka aduna an, e ka communauté an, e ka leydi an. Ɓe on tigi ndaara no moƴƴi, annda ko a responsable hoore maa, ko a lannditoyteeɗo kala woo ko waɗɗaa. Ko ɗun woni ka suɓagol ardotooɗo, ko ɓe ndaara moƴƴi ta suɓor on tigi ɓay ko o siɗɗo maa. Ɓay himo folu maa goɗɗun. Ɓay ko nokku ngootun iwruɗon. Ɓay si a suɓorii mo ɗun, hiɗa anndi le wonaa o gaynoowo. Hiɗa anndi le won ko o tooñoowo. Awa ɗoo ko o waɗoy woo ton, ɓay hiɗa anndunoo ɗun, si walluɗaa mo e hoore ɗun, anndaa de ta a wonta alal ismi wal udwan. A wallondirii e hoore bakkaatu e hoore tooñe. Haray on senndoyay koy, an kadi geɓal maa ngal yahoyay. Mais naali on ɓurdataa, kono walluɗo e wallaaɗo, ɓe fow maɓɓe, si tawii ko e hoore tooñe ɓe wallondiri, haray mo bee no jogii ton embere mun nden. Ɓe wi'i ɗoo, annde Lislaam ko ari, Ko fii hiwgol ɗi gasataa ko e ɓaawo mun ɗin jowi. Wi'etee daruratul khams. Ɗi ngurndan tedduɗan gasataa e ɓaawo mun, ɗi jowi. Ko adii kon tawo, ko finde neɗɗo on diina kan. Neɗɗo on, si o wuuri ka hoore leydi ɗo, o wuuraali e hoore diina, haray sinda so alaa. Sinda kan ko so tultuno argol aduna ngol. Diina kan. Ko heedi ɗon, ko wonkii kin. Ko heedi ɗon, ko jawdi ndin. Ko heedi ɗon, ko geyngol ngol, anndugol ko oo ɗoo woni ben oo ɗoo, oo ko e ngol gorol ɗoo jeyaa. Ko ɗum wasi Lislaam harmini zina, shar'ini dewgal. Kala laawi reweteeɗi hara zina waɗa ɗi, Lislaam harmini. Ko heedi non ko haqqille ɗen. Reenugol haqqille neɗɗo ɗen, sabu no neɗɗo ko si mo mari haqqil si o haldide. Si neɗɗo feeti, maa o feetinkinnike, o waɗi ka, o ñaami ko feetinta, maa o yari ko feeti, ko bonnata haqqil. Mo haqqil mum boni, o jonnataake hay huunde yo o seeru. Innataake ɗum ɗon halfini ɗo o sulaajo ɗo fewndo ka o suli ɗo. Maa o feetuɗo ɗo fewndo ka o feetu ɗo, yo waɗan en ɗum ɗo jooni, e yaakitorii mo. Ko ɗum waɗi Lislaam, kala ko bonnata hakkil, Lislaam no harmini ɗum. Idan ko ɗii ɗoo waɗi Lislaam ari e hiwgol finde neɗɗo nden diina makko kan. Hiwgol wonkii makko kin, kala ko addata haa wonkii bona e hoore tooñe, Lislaamu no baari ɗum, no harmini ɗum, no haɗi ɗum, no sakkini ɗum. Jawdi ndin, kala kadi ko bonnata jawdi e hoore tooñe, Lislaam no harmini ɗum. Lislaam harmini wujjugol, harmini jattugol, détournugol, kansugol, kalmagol. Ɗin ɗon fof Lislaam no harmini. E ɓe wi'i ɗoo no jeyaa e ɗin ɗi Lislaam ari hiwgol, ɗi ngurndan gastaa e ɓaawo muɗum jowi, wonkii kin. Lislaam no ari, no waɗi laawi fii no wonkii no hiwiree, hara wonkii kin bonnaaka, ɓay wonkii ko nde wootere tun bonata. Si bonii, reparataako, wattataako hannde kadi. Lislaam no rewi laawi bus fii harmingol ittugol wonkii. Ko ɗum wasi Alqur'aana kambi moƴƴi, kamba moolnaaɗo. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Ndaare kambaaji. Lislaamu no rentini wonande kala ko waɗata haa pagaay waɗa, fawda, e mo bee waɗugol ko faalaa, gasataa. Maa jaggutugol e hoore yimɓe, tooña ɓe. Woni ko jaggutugol e ɓalli maɓɓe ɗin, maa ko jaggutugol e jawle maɓɓe ɗen, maa e teddungal maɓɓe ngal. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki, julɗo on e hoore julɗo ɗimmo makko on, fof no harmi. Ƴiiƴam makko ɗan ba, jawdi makko ndin ba, teddungal makko ngal ba, ɗum ɗo fof dagaaki ka viola ɗum ɗo, ka hibba ƴiiƴam makko ɗan, ka barminaa mo, ka waraa mo, ka jatta jawdi makko ndin, maa wujjaa ndi, maa détourna, maa no rewruɗaa o, ko non teddungal makko ngal kadi, wonaa yaa hay hoyfin mo, wonaa yaa wirtu mo, wonaa yaa yanu e ɓeynguure makko, e banndiraaɓe makko, e ɓiɓɓe makko rewɓe, ɗum ɗo fof no harmi waɗugol. O wi'i, "فالعنف والتخريب وإثارة الفتن والاعتداء على الناس وممتلكاتهم، كل ذلك محرم شرعا، سواء كان باسم السياسة أو غيرها." O wi'i, waɗugol doole, violation, e bonnugol piiji, takhrib, lancugol piiji, bonna piiji, memmingol fitinaaji, jaggutugol e hoore yimɓe, tooñugol ɓe, piya, maa jatta, e noone woo noone, maa ɗum piiji ɗi ɓe jogii ɗin, jatta ɗi, maa bonna ɗi, ko moto, maa ko oto, maa ko e kala machine hun ko on tigi mari, maa ɗum téléphone on tigi, Ɗun ɗoo fow, annden ɗun ɗoo no harminaa ka shari'a. Shari'a Islaamu no harmini ɗun ɗoo. Foti non ko on tigi waɗiri ɗun ɗoo ko innde politik, maa innde leñol, maa innde kala ko o nodditori, kala ko puusi mo haa o yani e yimɓe ɓen, o tooñi ɓe, o piyi, maa o jatti, maa o tortiri. No o gerdi o, no o gerdi. Haray yo anndu ɗoo Lislaamu kañun jaɓaa ɗun. Lislaamu on no harmini ɗun ɗon few. Ko ɗun waɗi Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها." Wota on bonnu leydi ndin dey, ɓaawo ndi moƴƴinaama. Allah moƴƴini leydi ndin, wota on bonnu leydi ndin. Bonnugol leydi ndin, wonaa yahugol liɓa pelle ɗen maa waɗa ɗun ɗoo, ɗun ɗoo, seeka tarawje. Bonnugol leydi ndin ko waɗugol gaa bakkaatu, ko tooñugol yimɓe ɓen, ko waɗugol gaa piiji ɗi tawata lorray. Addugol yeeya dorog, ɗun ko bonnugol leydi. Waɗugol ka jeenetee, ko bonnugol leydi. Waɗugol ka puyɗetee yima ama, ko bonnugol leydi. Waɗugol luwaaji sakkotooɗi diina, sakko bonna jikkuuji yimɓe moƴƴi ɗin, ekkintinna ɓe bonkiiji, ekkintinna ɓe piiji bonɗi, ɗun ko bonnugol leydi non. Wujjugol e jattugol e wargol yimɓe e ɗin ɗoo fof, ɗin nooneeji fof, ko ɗun woni bonnugol leydi ndin. Leydi ndin ko yimɓe ɓen. Ena jooni, no, ndi leydi boni. Ɓen ni no wayi no wano no. Ndiyan no arde, no saajude, leɗɗe no fuɗude, piiji ni won watta. Ko seedi nan no leydi ndi boni, ko yimɓe honɓe ka leydi ndi ɓe boni. Allah wi wota on bonnu leydi ndin ɓaawo leydi ndi moƴƴinaama. عباد الله، إن الإسلام يدعو إلى العدل والشورى واختيار المسؤول ويحرم الظلم والفوضى والإفساد. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, annden Lislaam no noddi yimɓe ɓen fow yo ɓe ar e nunɗal, yo ɓe wonu nunɗuɓe. Laamiiɗo e laamaaɗo, tedduɗo e mo o ɓuri on, fow, gorko e debbo, ka ɓeynguure, ka associationji, ka communauté, ka juulirde, ka administration, fow Lislaam no noddi yo yimɓe wonu nunɗuɓe. Honɗun woni nunɗal? Ko tawata ko beru haqqee maa on ƴettata, a haɗataa goɗɗo haqqee makko. Waɗaa ko haanuɗaa waɗde kon, ƴantiraa ko haanuɗaa waɗaneede kon e hoore ɓuttu. Ko ɗun woni nunɗal. Lislaam no noddi ɗun ɗoo fow. Taw tigi fena yimɓe ɓe, taw janfo yimɓe ɓe, taw tooño yimɓe ɓe, taw ñaamu jawle yimɓe ɓen hoore meere, ɗun ɗoo fow Lislaam ko ɗun ɗoo noddi. E diisondiral, shuura. وأمرهم شورى بينهم. Ko ɗun julɓagol lanɗo. No Islaam wi'i non, wonaa fow lanndetee, wano luwaaji farlaaɗi e hoore men ɗin waɗiri non kañum. Ko yimɓe annduɓe ko honno laamortee, annduɓe yimɓe fodduɓe e laamaade ɓen. ويحرم الظلم والفوضى والإفساد. Lislaamu no harmini tooñe, no harmini pagaye, ɗun woni mo bee waɗugol ko faalaa, buman buman e ngurndan, e bonnugol. وكل مواطن له الحق في أن يعبر عن رأيه بالطرق المشروعة في النظام. Ɓe wi'i ɗoo, kala citoyenjo, kala hoɗuɗo e leydi ndin ɗoo, himo jogii haqqe nde o wowlata feere makko nden kan, nde o yaltintinta feere makko nden, o inna min ko ɗun ɗoo ɓurani mi, min ko ɗun ɗoo mi faala. E laawi ko on tigi yaltina feere makko nden, woni ko yaltinirgol kartal, yaha votana mo faala, woni awa ko wowlugol ka taraw, min ko kaari mi faala, haray miɗo jeeji yimɓe ɓen yo ɓe, kamɓe kadi yo ɓe jokku on ɗon, yo ɓe votan on ɗon, yo ɓe warru ni, yo ɓe warru ni. Hara wonaa pagaay, wonaa e tampingol yimɓe ɓe, e sonja ɓe, haɓɓitoo ko bee ɓe waɗa ɗum, si wonaa ɗum, memminay gere. O wi'i ɗum ɗoo, kala citoyen no jogii on haqqee ɗon. Ko ta neɗɗo non gollitiri haqqee mum, haa o sakkoyoo yimɓe goo, kamɓe kadi ɓe gollitigol haqqee maɓɓe. Haqqee maa on yani on na gollitirgol fannin a jaggitaali sakkoyɗaa woɓɓe goo. Ɓay an no, an e maɓɓe hiɗon fotata, on fof ko citoyen ɓe leydi ndi. Idan na ya wi an ko ko maa kon tun. Ɓe wi ɗoo, kono ko duuna ta'addin ko aldaa e jaggutugol de feƴƴintingol, aw isa'atin ma tampingol, lorrugol yimɓe ɓen, aw i'tida'in ma tooñugol yimɓe ɓen. Sabu Allah subhanahu wa ta'ala o wi, "Wala ta'tadu, wota on jaggutude, wota on tooñude, inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, Allah yiɗaa jaggitooɓe tooña ɓen." Wa min usuli dinina, e wi no jeyaa e lasiliiji diina men ɗi, tugaale diina men kan, ihtiramu nizam, e teddingol système njuɓɓudi, teddingol njuɓɓudi ndin, wa ta'atu wulatil amri fi ghayri ma'siyatin, e ɗoftagol ɓe Allah ardini yeeso ka diina e ka dawla, kono non na e nder yeddugol Allah. Ko yo ɓe ɗofte. Ardiiɗo ka diina e ka dawla, mo Allah waɗi yeeso kon tigi ɗofte, kono non o ɗoftaake nder yeddugol Allah. Ɗum ɗoo ko e diina men kan jeyaa. Sabu, si tawii ardiiɗo alaa, mo bee waɗay ko faalaa, woɓɓe tooñay woɓɓe. Si ardiiɗo on woni tooñoowo, ɗon kadi woɓɓe tampay. Si ardiiɗo on kadi o faalaama fewnude, kono yimɓe ɓen jaɓaali, ɗoftaaki, ɗon kadi yaata. Ɗowoowo e ɗoweteeɗo, ko bee ɓe faamondira. Tawa ɗoweteeɗo no neewi ɗowgol, tawa ɗowoowo on ka moƴƴi naɓirta ɓe woni e ɗowde ɓe. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Inna alayka sam'a wa ta'ata fi usrika wa yusrika wa makrahika wa manshatika wal atharatu alayka wa an la tunazi'a al amra ahlahu." Laaɗo maaki, an neɗɗo on, julɗo on, no fawi ma ya nanu ɗoftoɗaa ɓe Allah waɗi yeeso maa ɓen. Woni ko satteende woni e mum, woni ko satteende maa woni e mum, woni ko neweende maa woni e muɗum. Hiɗa yiɗi ɗum, maa ya softani, maa a yiɗa. Ndir e maɓɓe haa ɗum adda fitina, adda tana, adda albalaa. Ɗum ɗoo ko Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, hadiis on ko Imaam Ahmad filli mo. Fa ta'atu huna laysat da'man li murashahin aw mawqifan siyasiyan, bal hiya hifdhu nizami wa siyanatul biladi wa man'un lil fitan. Ɓe wi ɗoo non, ɗoftagol ngol ɗoo, ko faandaa ɗoftagol ardiiɓe ɓen ka dawla. O wi faandaaka ɗoo dey daranagol wotana goɗɗo, wotana kandidaajo, naa ɗum woni ko faandaa. Wonaa ƴettugol position politique. Naa ɗum woni ko faandaa. Ko faandaa ɗoftaare nden ko hiwugol e système wallinaaɗo on e reenugol leydi ndin hara fitina waɗaali. Ko ɗum woni ko faandaa ɗoo, amma ka élection, ka wottugol, ka suɓagol, ko an anndi hombo suɓata. Kono si tawii woni Allah waɗoyi goɗɗo goo suɓaama, o laamike, fannin o yamiraali yeddugol Allah, o yamiraali ko gasata, ko yo ɗofte. الحمد لله ولي الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، إن الحالة التي تناحره وتشتته. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, giɗo moƴƴuɓe ɓen, gaño bonɓe ɓen kadi. Hiɗen seedoo ko kanko tun woni reweteeɗo e hoore goonga. Hiɗen seedano Nelaaɗo men Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ko jiyaaɗo Allah, ko nulaaɗo Allah. Hiɗen seedoo wonde yo ɓe wallindir, yo ɓe jogondir e hoore goonga. No hatonjini e gollitirgol hikma. Onon hikma, waɗugol huunde nden ka nde haani waɗde ɗon, hay si tawii fow bugataake, kono kadi fow ƴettataake gomɗin. Sa ƴettay, watta ina moƴƴi, ndaara ko hombo wowli ɗum. Tanƴiniɗaa ko fii honɗum o wowlay. No gasa mo jogii position, no woodi ko o eɓɓi, no woodi ko o faalaa. Kala nde ɗa publia huunde, maa partage huunde nden, maa ara yeetoɗaa yimɓe ɓen, a waɗay ko huunde kaari waɗi. E to wonaa sûr, e to wonaa pellet, ɗum ɗoo ko non woniri. Ƴettugol haala egga naɓa, fii tun no saccindira hakkunde yimɓe, bonnindira hakkunde yimɓe, Nelaaɗo maaki, "Laa yadkhulul jannata nammaam." Waɗa o sifa ɗum naata aljanna koy. Ko ɗum woni, yo yimɓe wattan yila muraadu moƴƴuru. O wi'ino haa to njini ka mo bee jogoto ko tana addata, o fanka buɗe. An-nutqu zaynun, wa sukutu salamatun, fa iza nataqta fala takun miktara. Ko goonga haala ko cuɗaari. Taari e ɓe no waawi wowlude, ɓe no waawi maakude. Kono o wi'i ka deƴƴugol ko ɗon o feni faveur mum. Goɗɗo o sustaama o wowlada e fus, o yalta ɗon. Kono yo anndu ɲande darngal, wallahi, Allah hasbay mo e ɗum ɗon, o lanndoto mo ko fii honɗum wowlanoɗaa huunde kadi. Ɗaa ndi a fenayno ka. Ɗon excellence alaa, alaa accanay ɓee ɗoo haray ko kamɓe kaare woni e nokku ngootun ko kamɓe. Hara wallahi ko diina mun kan woni e yeeyude. Ko aljanna mun on woni e yeeyude ɓay. Ko waggol fenaande. Hara no anndi ko fenaande, no anndi wolante ɓen kadi no anndi ko fenaande. Saakutugol khabaruuji, hara ɗi holnaaki. Aw kalimaati tahrib, maa konnguɗi wurtayɗi, tahrib, ko memminayɗi, e memminayɗi finde, tahrib, ko oje, yo ngol hayfine. Wala haa yimɓe fof no yoɗo ɓen, ɓen ko nii ɓe wayi. Non, non, ɗum wowlaama. A yaani ko ɓe yawi inni kon. Fii ɓen, ɓen na huundirteeɓe. Ɓen ko huunde kaari. Ɓen ko añamɓe. Ɓen ko wenni. Ɓen ko wanni. Wala haa yimɓe ɓen aña. Hara naa goonga le. Ma o yaafo ma, aɗa on daroyagol yeeso Allah. Ɗum waɗi nokkeeli buy ka gereeji memmini e leydi. Tentino o guerre civile, gere hakkunde ɗum ɓe wi'i. Yaa memmina gere. No gasa fewno ɗon. O gere, guerre civile, welaa ɗanninde. Si huɓɓii, welaa ɗanninde. Gere hakkunde gori, hakkunde leƴƴi. Welaa ɗanninde. Ko waɗi? Ko waawiri, waawiri. No ara few. O wi'i sifa ɗii noddaanduuji ɗoo, yo añugol yimɓe, maa memmina, contre yimɓe. O wi'i ɗum ɗoo, فهي مما يفرق المجتمع ويغضب الله. Ɗum ɗoo ko ko lancata hakkunde nation, ko ko lancata hakkunde communauté, ko lancata hakkunde jamaa on. Ɗum tikkina. Ɗum ɗaa non, eto no ɗum ɗon no réalisira. Min kadi ko mi yii kon, no mi yiiri non, yoɓe to mi réalisa. Si en waawi fottude, awa, si en waawaa fottude, mo ɓe jokka ciifi mum. An ne ko situation aroowo, ko feƴƴayɗo kadi. Ko duumotooɗo wo ko laamu Allah ngu. Ko lutti kon fof إلى حكمها النهائي اعتبارا. O wi ɓaawo yahugol wota, waɗa hito maa ngon kan keesun, wonde ko oo ɗoo min mi suɓii, ko oo ɗoo ɓuranimmi, ko mi faala yo ardo leydi ndi, ɓaawo mo bee waɗii ɗum ɗoo hara tif on e nder ko wotaa ko. En tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah suɓano en ka leydi ɗoo ko ɓuri moƴƴude, suɓana en ardiiɓe moƴƴuɓe. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, ta Allah o lettir en tikkere makko nden e wurtugol ɓe hulɓina. اللهم اجعل القرآن قائدا لنا وسائقا إلى رضوانك وإلى جنات النعيم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا هما إلا فرجته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا عدوا إلا كفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك.